Kuning-kuning si bunga akan saya ucapkan. Kuning-kuning si bunga akan melukis, indah dipandang, tinggi martabatnya. Terima kasih buat cikgu yang manis. Ilmu diberi mewarisi tradisi leluhur kita. Hai. Ulang balik, eh. Tidak kuat, tidak kuat. Sweet tapi bertenaga. Ulang balik, ulang balik. Kita memenuhi permintaan ramai lah, kan? Zoom dia, zoom. Zoom. Kuning-kuning si bunga kembokis, indah dipandang, tinggi martabatnya. Terima kasih buat cikgu yang manis. Ilmu diberi mewarisi tradisi leluhur. Saya mewakili peserta kursus daripada apa ni? Saya mewakili peserta kursus asas sulaman suku Sinabu mengucapkan jutaan terima kasih kepada Diana Taylor yang telah menganjurkan kursus ini bersama Kementerian Belia dan Sukan. Kursus ini membawa makna yang sangat dalam buat kami. Walaupun kebanyakan peserta bukanlah dari suku Sinabu itu sendiri, tetapi ramai di antara kami juga dari keturunan bangsa Dusun. Mempelajari sulaman tradisi suku Sinabu adalah tanda sokongan kami agar pakaian tradisi suku Sinabu tidak hilang ditelan zaman. Pada hari ini, saya yakin para peserta membawa pulang ilmu yang boleh diwariskan kepada anak cucu kita, ya. Satu hari nanti, saya sendiri akan mengajarkan anak-anak saya tentang sulaman ini dan berpesan, "Sayang, walaupun kita beragama Islam, inilah susur galur asal-usul keturunan kita." Berbanggalah kerana pada hari ini kita memiliki pengetahuan tentang pakaian tradisi ini. Dari pihak kami, para peserta kursus, kami memohon agar dihalalkan ilmu yang diberi selama 3 hari ini, agar ilmu yang dipelajari pada hari ini dapat terus dipraktikkan. Semoga ilmu sulaman tradisi suku Sinabu ini menjadi satu lagi cabang bagi para suri rumah seperti kita semua untuk menjana ekonomi, membantu suami menaikkan taraf ekonomi keluarga. InsyaAllah. Sabung impit birodo kauku, merah warnanya dipakai si jelita. Tidak tergalas bahu harapan Sinabu, tidak akan hilang selagi adanya kita. Sekian, terima kasih dan semoga sukses buat semua. InsyaAllah. Terima kasih pengerusi majlis yang cantik, yang tinggi. Selamat petang semua. Kepada Puan Laina, terima kasih kerana sudi datang bersama-sama kita, walaupun mungkin semalam si Puan Diana dikasih takajut dia mengali dan dia tidur. Apa pun, terima kasih untuk dia sebab dia punya komitmen, kesediaannya sangat bagus, saya suka. Okey. Tiada skrip pun tiada, jadi merapu-merapu sajalah. Okey, pertama kali saya ingin ucapkan terima kasih kepada semua peserta kerana sudi menyahut cabaran mengikuti kursus asas menjahit sulaman motif corak baju tradisional suku kaum Sinabu. Okey, untuk makluman, Kementerian Belia dan Sukan ini pertama kali buat anjuran bahagian sulaman. Okey, mereka ada akademi sendiri, mereka ada cikgu dorang sendiri, tapi bahagian menjahit asas pakaian, bukan sulam seluk. Jadi, apa yang saya rasa suka di sini, sebab daerah kita terpilih untuk menganjurkan ini program. Sebenarnya, ini sesuai untuk di Tongod, sebab baju Sinabu ini asalnya daripada Tongod. Tapi, disebabkan budi bicara, mungkin masa itu saya mengayat bagus, maka permohonan kita untuk daerah Telupid luluslah. Jadi harap tahun depan, sebenarnya untuk tahun depan sudah menunggu. Tinggal kita menunggu saja tahun ini bertukar ke tahun depan. Okey, jadi untuk batch kamu yang sekarang dan batch yang lalu, yang baru lepas minggu lalu tu, kalau masih berminat, sebab yang sekarang kamu nampak ini, yang kamu buat ini masih sikit. Yang tahun depan itu advance lagi. Okey, jadi, dalam perancangan bersama KBSS, kita mau anjurkan dalam masa 5 hari. Yang sekarang ini 3 hari, 2 minggu yang lepas pun 3 hari. Tapi bila dihitung-hitung itu jam, tidak pun sampai 3 hari. 2 hari setengah saja. Jadi tidak cukup kan? Jadi saya pun mengajar kamu terlompat-lompat, macam kena gigit semut saya punya kaki. Jadi saya rasa, walaupun tidak sepenuhnya saya dapat mengajar kamu, saya tetap bersyukur sebab apa yang saya belajar daripada orang-orang lama, saya dapat menabur dengan kamu. Okey, jadi harapan saya selepas ini, siapa pun kamu punya pelanggan, siapa pun orang yang kamu jumpa dan bercadang untuk ambil tempahan yang kamu sudah belajar sekarang, jangan segan-segan tanya saya, jangan segan-segan buat sendiri, dan jangan segan-segan untuk cabar diri kamu sendiri, sebab masa depan kamu yang baik bukan saya yang tentukan, kamu sendiri. Okey, jadi apa yang saya boleh bagi kamu sekarang ini, selalu saya cakap dengan saya punya pelatih-pelatih dandanan rambut, sebab kalau kita cakap yang bahasa yang formal, bahasa orang dewasa, diorang susah mau terima. Jadi apa yang saya selalu bagi tahu diorang, kamu terimalah ini ilmu hitam yang saya bagi. Ilmu hitam. So, kalau saya bagi nasihat yang lurus, yang yang halus, nda bah diorang paham. Dia bilang, "Ai, si cikgu bah, jangan serius." Jadi sama juga macam kamu sekarang ini. Kalau rasa-rasanya ilmu hitam yang saya bagi sekarang ini bermanfaat untuk kamu, terima kasih. Dan terakhir, saya ingin berpesan, untuk baju tradisi, apapun dia punya suku, cintai baju tradisi itu dulu, cintai dia punya motif dan sebagainya, coraknya. Mencintai desain dia adalah perkara kedua. Okey? Jadi, untuk itu saya sangat-sangat berterima kasih. Semoga semuanya berjaya. Terima kasih. Saya lupa sudah nama dia. Tapi beliau adalah satu daripada peserta khusus juga itu, pada bulan-bulan yang lalu, yang mana kami telah pernah buat di restoran Doji. Okey. Terima kasih sekali lagi. Tadi saya tidak kenal. Ada bah itu aku bilang si Priziani punya kakak itu, aku bilang, "Mana sudah itu, ah?" Rupanya dia MC kita pada petang hari ini. Tambah cantik, ya. Okey, terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas undangan dan ucapkan selamat petang kepada tenaga pengajar kamu, yaitu tidak asing bagi kita di Telupid, yaitu Puan Domi. Saya suka panggil nama dia Domi, biarpun dia Dominika, tapi saya panggil dia Domi. Ini panggilan yang manja, ah. Inilah saya suka panggil beliau adalah Domi. Dan dibantu oleh Puan Diana yang ada di sini. Siapa yang tidak kenal mereka ini, mustahillah tidak kenal, sudah 2 hari atau 3 hari kamu bersama-sama beliau di sini untuk belajar bersama-sama, menimba ilmu mengenai dengan kursus sulaman. Terima kasih juga saya ucapkan kepada pemantun yang hebat tadi, yaitu penghulu kah? Penghulu ataupun ketua kumpulan pada sesi kursus pada petang hari ini, ya. Saya tidak tahu siapa nama, tapi sempat saya berbisik dengan kamu punya tenaga pengajar tadi, beliau orang Sandakan, tapi dia tinggal di Wannon. Kita jiran saja ini. Saya di Tobiu. Dekat saja kita ini. Tapi itulah, kalau kita tidak berjumpa begini, orang bilang, "Tak kenal maka tak cinta," dia bilang. Jiwang. Jadi, okey, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih lah di atas jemputannya. Memang semalam macam takut-takut bah ini Puan Diana ini mau chat saya. Macam takut mengganggu, dia bilang. Tidak ada juga projek. Tidak ada juga projek semalam. So, apa itu, ah? Inilah pada hari ini saya bilang, "Okey, saya akan cuba, saya usahakan datang." So, pada petang hari ini kita dapat bersama-sama untuk menutup kamu punya kursus dan saya diiringi dengan Puan Priscilla, ya, yang tidak asing lagi bagi kita juga di Telupid ini. Beliau adalah rakan setugas saya dalam parti. Ini dalam parti, tapi saya tidak sentuh pasal politik, ya, pada petang hari ini. Sebab ini yang kita mau sekarang ini adalah kemahiran kita bersama. Ya, itu politik kita, biarpun sudah bubar ini parlimen, politik kita ketepikan dahulu. Yang kita mau adalah usaha kita untuk terus berjuang untuk belajar kemahiran-kemahiran yang sedia ada. Kita juga berterima kasih kepada Puan Domi sebab dia senantiasa mengongsikan ilmu yang mana yang dia sudah belajar. Pada bulan yang lepas-lepas, lupa sudah itu bulan berapa itu, ini satu permulaan yang kami sudah cadangkan. Tapi ini kursus time itu adalah kursus sulaman ataupun baju tradisi Labuk. Ini berbayar tau. Satu orang kena 150 satu kepala. Pun ramai yang datang. Ramai yang datang, mau 35 orang kalau saya tidak silap itu. 38 orang. Ya, 150 satu kepala dorang bayar, pun dorang sanggup. Sebab itu adalah kemahiran bukan orang lain punya. Kita datang sana untuk kita belajar untuk diri sendiri. Mereka sanggup bayar begitu mahal pun sebab diorang minat, sebab diorang mau supaya kursus-kursus seperti ini dan mereka mau supaya diorang tahu cara-cara untuk membuat ini. Diorang main terjun saja bah, kasian. Di situ juga asas, di situ juga dorang terus sulam. Tapi syukur alhamdulillah, ya. Syukur alhamdulillah kita punya tenaga pengajar masa itu dibantu oleh Mana sudah itu cewek itu? Ada dua cewek time itu yang membantu. Tapi saya sangat-sangat bangga dengan peserta pada masa itu sebab mereka cepat tangkap apa yang cikgu ajar. Cara dia mengajar ini, kita senang mau paham. Terima kasih betul-betul sama dia ini. Peserta-peserta pun sangat-sangat gembira, ya, kerana belajar biarpun berapa hari saja tu. Kita belajar 2 hari saja kan. Itu pun makan sendiri, bukan macam sekarang ini ada peruntukan daripada kementerian, kamu datang di sini free, semua ini barang-barang pun mungkin kamu disuruh bawa balik nanti yang ini hasil daripada kerja kamu. Kalau yang diorang kasihan, dibeli lagi bagia. Dibeli. Jadi walau macam mana pun dibeli, pakai duit dorang sendiri, dorang tidak cakap yang tidak puas hati. Mereka sangat-sangat puas hati. Dorang tidak ada komen. Malah dia bilang, "Bila lagi bah ini kita berkursus ini? Kami masih ada dalam grup ini. Kami belum bubar itu kami punya grup." Ya. Jadi, walaupun masa 2 hari itu, cikgu sentiasa memantau kerja-kerja mereka. Mana-mana kerja yang macam beginilah, memang tidak siap lah kan. Kalau 1-2 hari tidak siap. Tapi cikgu sentiasa memantau, dia mau supaya itu kerja digambar dan di-post di grup itu sebab dia mau supaya kerja ataupun kursus itu tidak begitu saja bah. Jangan begitu sahaja. Dia mau ada kesinambungan sampai mereka tahu. Tapi boleh tahan juga lah ini ibu-ibu. Kamu ini bagus, ada yang sebenarnya yang ini 40 tahun ke bawah kan. Tapi saya dipahamkan ialah ada juga lah yang nama anak, bapa yang datang ataupun mak yang datang begitu. Tapi kalau yang dulu, tidak ada had umur. Ada yang 60 tahun sudah bagia, aduh, mata saja masalah. Pun datang sebab mereka berminat. Ya, jadi bila diorang tidak tahu, "Cikgu, macam mana bah ini mau bikin ini dia punya ranting? Macam mana bah ini mau bikin ini daun?" Kita punya cikgu tidak lokek. Dia buat video pendek cara-cara membuat itu daun, cara-cara membuat itu ranting ataupun itu dahan dia. Dia buat video. Tengok bah. Beruntung kita dapat cikgu macam begini. Tepuklah tangan. Bukan saya menjaya, ini kenyataan. Ini betul ini. Nah, betul ini. Tanya ini, nah. Ini, tanya ini. Saya bukan bilang membohong ini. Ini betul punya cerita ini. Terbongkar rahsia dia. Jadi kalau dia tidak mau tunjuk kamu, kasih tahu saya. Kalau dia tidak mau ajar kamu betul-betul, kasih tahu saya. Jadi ini cerita sebenarnya. Yang kita bermulakan kursus ini, saya datang sendiri di sini untuk berbincang dengan dia, untuk mengadakan, ada cadangan kami untuk mengadakan kursus yang inilah labu punya. Syukur juga dia tidak tolak itu kami punya, apa itu? Orang bilang, apa itu? Pinangan. Nah, pada masa itu. So, bermula dari situlah banyak orang-orang yang mau supaya kursus-kursus seperti ini diadakan di Telupid. Jadi, beberapa hari kemudian, satu iklan lagi. Selepas kami, ada satu iklan lagi. Tumpang iklan. Dia tidak lupa. Dia kasih iklan lagi biarpun 40 tahun ke atas sudah itu yang peserta kursus pada masa itu yang kami buat di Doji. Dia iklan juga di situ. Siapa yang mau berminat? Tapi umurnya terhad lah. Siapa yang berminat? Kita ada program. Apa orang bilang yang ini? Kursus lagi dia bilang. Aduh, dia bilang ada yang mau ikut bah ini, tapi umur tidak sudah ngam ini, umur sudah tua ini. Tapi itulah, dia tidak juga, orang bilang, lokek. Dia kasih tahu, kalau ada anak-anak kamu yang masih dalam umur itu, boleh kamu kasih masuk, mama boleh pigi ikut kursus. Jadi ternyata hari ini saya tengok, itulah aku bilang sama iparku tadi, "Pembuyuk kau." Aku bilang, nah, dari jauh aku nampak sudah dia ini. Ini iparku ini si Norain. Aku bilang, "Pembuyuk bah kau ini. Kau baru berapa umurmu ini? Baru, belum sampai 40 umurmu kah?" 17 tahun. Tapi inilah, ini bongkar rahsia. Tapi di sini saja, jangan kasih tahu di luar. Kita di sini saja. So, inilah kebaikan kita punya tenaga pengajar. Dia tidak mau menyusahkan kita. Yang penting kita minat, ya. Jangan bilang datang, "Oi, mari kita datang," sebab free. Itu yang bahan-bahan itu dibagi balik begitu nanti, mari kita pigi. Tapi sekali pigi di sini bukan juga mau bikin. Itu namanya dia ambil kesempatan, tapi bukan sungguh-sungguh untuk belajar dengan apa yang cikgu ajar. Yang ini Sinabu dari Tongod kan? Cantik ni. Cantik. Inilah mungkin pasangannya. Itulah aku bilang, kalau masih sumandak pakai begini, cantik. Tapi ada juga yang mengalahkan sumandak ini ibu-ibu sebenarnya. Kan? So, itulah tahniah kepada kamu semua peserta-peserta yang mengikuti kursus pada hari ini. Kalau dulu, asas saja, lepas tu buat yang begini. Bersyukur sebab kamu sudah sampai ke tahap ini. Dan saya mengharapkan supaya jangan terhenti sampai di sini sahaja. Teruskan usaha kamu sampai kamu mendapat ilmu yang lebih tinggi dan manalah tahu lain kali banyak yang mau tempahan kepada kamu. Ini adalah satu cara kita untuk menambah pendapatan keluarga kita. Biarpun kita tidak ada kerja, kita diam-diam di rumah, selepas buat kerja, masak segala, urus anak-anak, duduk diam-diam, janganlah telefon saja yang ditingu. Ini kita harus tumpukan juga. Sebab kadang-kadang kalau tidak ada membuat begini, macam saya lah. Kalau tidak ada kerja, telefon saja, tengok telefon saja, YouTube saja begitu. Jadi sekarang kita sudah ada asas untuk membuat ini. Saya mengharapkan supaya jangan terhenti sampai di sini sahaja hasil kerja kamu ini. Kita mau lihat, saya percaya cikgu juga akan memantau dari masa ke semasa kerja-kerja kamu. Yang mana macam yang kami buat di Doji. Tidak tahu setakat sampai mana sudah dorang punya kerja sekarang. Macam tidak update sudah. Tapi saya tengok macam dorang masing-masing sudah mencari itu benang. Masalah dia sebenarnya itu benang sebab dia ada kod-kod. Kalau di Telupid susah kita cari. Sandakan pun kadang-kadang habis. Mau kena cari juga di KK. Itu pun ada beberapa kedai saja yang ada itu. So mungkin mereka terhenti di situ sebab tidak cukup itu benang. Dan ada juga saya risik-risik dorang ada sudah membuat baju sendiri sudah ini. Dorang membuat baju sendiri sudah, hasil tangan mereka sendiri. So kita mau ada kesinambungan daripada kursus-kursus sebegini, ya, supaya kalau kita menyewa bah ini mahal bah ini kan. Jadi kalau banyak sudah kita bikin, kita kasih sewa, bukankah itu ada pulangan untuk kita? Kan? So, jangan sia-siakan kerja kamu masa 2 hari setengah di sini, tinggal rumah untuk ini sahaja. So, jangan sia-siakan. Teruskan usaha, teruskan buat, kasih siap sekurang-kurangnya satu pasang baju suami isteri. Dahululah. Lepas tu, kalau orang sudah puji, "Ui, buat sendiri kah?" Ya. Nah, di situlah orang pun terbuka hati untuk meminta bikin, nada banyaklah tempahan. Mudah-mudahan. Jadi inilah yang kita mau, ya. So, kalau saya berucap ini, tidak pandai habis-habis. Tapi masa tidak mengizinkan, begitu cemburu bagi kita, saya tengok kebanyakan di peserta ini ada dari sebelah Tongod, so jauh lagi perjalanan untuk balik kan. Dan mungkin ada yang belum pigi makan, tapi gastrik lagi. So, mungkin kalau ada yang mau tanya ke apakah, boleh kita sembang-sembang nanti, ataupun kita mau supaya kita dengarkan tadi, kita ada kursus lagi akan datang yang sedang menunggu. So, kamulah itu satu daripada. Jadi, kita mengharapkan supaya tidak ada tercicir di antara kamu untuk mengikuti kursus-kursus ini. So, kita jumpa lagi nanti pada masa itu. Mungkin saya juga berminat bah ini sebenarnya. Cuma tidak ada masa mau bikin. So, kalau ada masa saya datang-datang untuk jenguk-jenguk nanti tahun depan, semoga panjang umur. So, dengan kata-kata itu, saya sukacita untuk merasmi dan menangguhkan penutupan kursus sulaman tradisi Sinabu Tongod dengan rasminya. Sekian dan terima kasih. Manis. Masa dia mendaftar, aku bilang, "Sudah." Rupanya, sudah. Jadi,